No nii, meie järgmine bänd on kogunenud ja teie ette on jõudnud Big Band Tartu. Big Band Tartu ja meie ees on täna külaline TTÜ Big Bandist Teet Raik. Lõunat, kuidas õigem praegu öelda on. Teie ees, jah, Big Band Tartu ja selline väljakutse esitada esmakordselt või tegelikult mitte päris esmakordselt, aga üle pikka aja sellist teost nagu Gustav Kikkerpuu Imatra süit.
ja kirjutatud on see 1991 aastal. Ja võib täitsa sellise julgelt pidada Eesti bigbandi muusika selliseks lipulaevaks 8-osaline süüt siis, mis koosneb sellistest erinevatest pildikestest, mis on nii-öelda kajastavad seda Imatra bigbandi festivali sellist melu ja igapäevast seda eluolu. Et kes ei ole sellega kokku puutunud, siis Imatra bigbandi festival on üks, ta vahepeal oli küll natuke nagu varjusurmas, aga nüüd ta saab siit tegutseb veel edasi. Üks vanemaid bigbandi festivale siin Euroopas ja selliseid võib-olla ka suuremaid. Et seal on paljud eestlased palju käinud ja ka nõukogude ajal oli see side Soomega olemas, nii et sealt on paljud ütleme, Eesti bigbandi loojad ka oma mingisugud impulsi saanud, nii ka Kustas Kikkärvu. Ja esimeseks kõlaski selle süüdi esimene osa nimega Opening Spirits, ehk siis alguse meeleolus. Jätkame teise osaga, mis on Sightseeing, ehk siis väike sihuke ringi vaatamine seal Imatras. Thank you.
kui sinna taha hästi poolt kuulda, et mis me siin hõikasime, siis oli osa sellest teosest, et nimelt siis Eesti muusik on jõudnud Imatra Big Bandi festivalile ja käib ringi ja vaatab, mis toimub ja siis esimene asi, mis silma jääb, on siis see oli muidugi aastal 1991, et Oh, what a beautiful girl ja Slender like Carillion fur, et need olid need sellised tekst, siis sõnad, sõnaline osa sellest loost. Jätkame ühe sellise osaga, milleks on pealkirjaga Hannu ja Hannu on nimelt kunagine peakorraldaja Imatra Big Bandi festivalil, selline väga värvikas mees oli, keda eriti palju nähavalt kuskil, aga ta alati tegutses ja oli nagu vastutav kõige eest ja ta oli see lugu väga hästi iseloomustab teda ja see ongi pühendus siis Hannu Sobasele ja pealkiri Hannu.
Paul-Kaspar Saumets. Ja Andres Vago. Siin oli päris selline vägev partii kirjutatud. Korraks aplaus ka saksofoni rühmale. Võimas. Ja miks see oli kirjutatud kole peale? Sellel Hannu Sobasel oli selline iseärasus, et ta lonkas ühte jalga. Et võibolla see oli selline väike muusikaline huumor sinna sisse pandud. Ja jätkame muusikalise huumoriga. Kolmas osa viib meid siis Karjala õllepeole. Thank you.
Ja mis siis järgneb ühele sellisele võimsele õllepeole? Eks ikka vähemalt sel ajal 1991 järgnes sellele väike selline pohmelus, mis on siis Crapulence, ilusa viisaka ingliskeelse nimega. Järgmine lugu räägibki sellest Crapulence.
Andres Vago. Silver Silp. Jätkame sellise looga, mille pealkirjaks on Ingeri. Kui ma kuulasin seda esimest ja siin ainukest täis mahus kontserdil esitatud seda süüti, mida juhatas Kustas Kikerpu ise, siis tema ütles järgmise loo kohta järgmist, et see Ingeri on mingisugune vaim, millest siis kohalikud teavad rääkida, aga keegi päris täpselt ei tea, kes ta selline on. See järgmine lugu on Ingeri ja räägib sellest vaimust. Ja sooloks on meil siis Jaan Tilgar. Thank you.
Jaan Telgar. Ja seal Imatras on üks kosk, Imatra juga. See on selle Imatra sellise kõige suurem vaatamisväärsus. Ja järgmine lugu räägibki sellest, kuidas moodi sealt koses siis see vesi alla tuleb. Paul Kaspar. Ja oleme jõudnud 8. osani, milleks on siis tagasitee ja pealkirjaks on siis One More for the Road, to the Road. Ehk siis see on siis teele minekuks väike snaps. 8. osa Gustav Kikerpuu Imatra süüdist.
Tartu Big Band. See oli siis tervikuna ettekandes ilmselt teine kord Eestis. Aitäh. Ja sellega meie kontsertosa läbi. Nüüd tulevad sõnavõtud ja tants. Toomas Peterson. Tantsu tuleb päris mitu lugu, nii et olge valmis tantsima. Aga enne sõnavõtud. Esimene osa siis sellest, et 25 aastat tagasi, kui esimest korda see punt kokku tuli, olid linna peal kokku saanud Loit Lepalan, kuulus trompetist ja big bandi juht, kelle oli elu toonud Tartusse. Ja Riho Lepoja, kes tollel ajal oli Lillemaja juht ja siis nemad leidsid, et tegelikult on väga hea mõte Tartusse noorte big band luua. Ja pandi ajalehte kuulutus ja esimeses proovis olid kohal mina ja Rait Ress. Just täiesti esimesest proovist peale ja nende hulgas oli ka Priit Volmer, kellest täna on siis saanud rahvusooper Estonia solist. Nüüd Raimu Hansun kirjutas sellel nädalal lehes meie tänasest kontserdist ja siis ta oli leidnud arhiivist üles väga kihvti pildi, kus aastal 2002 me esitlesime meie esimest heliplaati ja seal lehepildil oli ära tuntavad neli inimest, et mina ise siis Sirle Arus, Jaan Tilgar ja Kaido Pihelgas. Selle pildi peale millegipärast ei olnud mahtunud rütmigrupp ja ma vaatasin sealt plaadi pealt siis järgi, et kes seda seal siis 2002 sisse mängisid. Seal olid lisaks Raidile siis veel Andres Ogo ja Silver Sirp. Nii et sellest saati on meil sellised inimesed mängus. Aga väga kaua on meie pundis olnud veel nii-öelda räpinast pärit seltskond, et 2007 pildi peal olid päris kindlasti olemas Merlin Oja, Jaanus Kaldoja. No just Jaanus tuli 2003 ja 2007 pildi peal oli täiesti olemas. Ja Kadri-Liis Karu on kuskil sellest ajast veel. Just. Nii ja kõigist teistest on nüüd see, et Madisik on meil tegelikult kallis külaline, kes on käinud täpselt kolmes proovis ja tema on esimest korda meie hulgas, nii et Madisele eraldi aplaus kohe. Nii siis võibolla, kui niimoodi nüüd värskematest inimestest edasi rääkida, siis meie trummar Jack Jaak Hainsalu. Siis on eelmisel suveli matras tegid meiega koos debüüdi Paul Kaspar Saumets ja Helerin Peterson. Siis mõned aastad tagasi sellel hetkel, kui COVID sisse lõi, aga siis me veel ei teanud, et COVID kohe sisse lööb, tuli meie punti Ventspilsi ja Läti kava mängima Daniel Hinno. Siis on mainimata Kevin Müürsepp, Gregor Eesma, Alan Ooper, Toivo Alt, Raul Valge ja Emil Morrison. Nii, bänd on tutvustatud järgmise sünnipäeva jutuga edasi. Et kui on siis 25, siis ikka nii loodetakse kingitusi, kui mõnel juhul juhtub ka see, et tahaks ise kingitusi teha. Ja sellega seoses tuli meil eelmine suvi. Tuli see mõte, et kunagi oli Tartus legendaarne big bandide juht Paul Kroon, kes küll oma nimelist bändi ei saanud, aga sellest lugusid kirjutas ja väga paljud asjad tema repertuaarist on endiselt teada. Küll hakkavad unustuse hõlma vajuma, aga siiski veel teada. Ja siis 1960-ndatel kirjutatud looma laulu laulan kodulinnast Tartust. Leidsime me üles, tegime uue seade, salvestasime ja nüüd on ta ka juba raadios kõlanud. Ja selle plaan on siis see, et Tartu linn saaks seda nüüd igavesti kasutada Raimond Valgre Tartu marsi kõrval.
ja loodame, et see lugu siis läheb lendama. Nii et nüüd ma palungi Urmas Klaasi siia lava peale seda kingitust meie käest vastu võtma. Ja siit mahu. Ja oleme selle vormistanud niimoodi, et linnal on siis oma eksemplar sellest partituurist ja nootidest. Ja siis siin kõrval ripub ka selline asi, et siin on siis kõik failid, mis iganes sellega olema peavad. Kaasa arvatud videod, helid, WAV-failid, kõik, mis iganes on vaja, et seda lugu kasutada. Aitäh! Ma soovin Big Band Tartule heade mõtete linnas häid helisid. Aitäh! Võtame kasutusele. Väga! Ja kui me sellest loost oleme nüüd juba rääkinud, siis üks inimene jäi meil tutsustamata, ta ei olnud veel laval, aga Gret Stubender on meiega laulnud nüüd oma, no igatahes kaks, ma pakun 15 aastat. Nii et temaga koos me esitame nüüd selle, ma laulu laulan kodulinnast Tartust. Tartust. Nüüd jalutades mööda toome teid. Mul südames on nimeline kergus, sest õnnelikuks tee mind Tartus kõik. Siin iga kaunis hetk on vana tuttav, kõik ümbrus nagu tervitaks ta mind. Ja tartlane sa kiirelt mööda ruta. Sest õnnelikuks tee mind Tartu peik. Ma laulu laulan kodulinnast Tartust ja unistades käin nüüd oome teid. Sest õnnelikuks teeb mind Tartu peil. Ma laulu launan nimeline rinnas ja unistudes käinud oome teid. Ma laulu launan kodulinnas Tartus ja unistades käinud oome teid. Ma laulu launan kodulinnas Tartus ja unistades käinud oome Aitäh! Selle eelmise loo seade oli kirjutanud Tartu Big Bandi vedur Toomas Peterson. Järgmiseks on meil üks tore lugu Tõnis Kõrvitselt kirjutatud Tartu Big Bandi jaoks ja selle pealkirjaks on Kedrates.
Ja see on spetsiaalselt sellele bändile kirjutatud ja ka maailma esiettekanne. Kedrates Tõnis Kõrvits. Ja. Ma tean, et Tõnis Kõrvits on siin saalis. Tõnis, palun tule korraks siia. Ja me jätkame teiste selliste tuntud heliloojate ja arranseerijatega. Järgmise loo on arranseerinud Raul Sööt ja lugu on Must mees, mis räägib korstna pühkiast. Ja loo autorise on Uno Naisso. Thank you.
rahvas sompus ja hall, suitsigast korstna kõrmus looklema poed. Leek laulab lõbusasti pliitide altoad on nii hubased ja kõigil on soe. Tuttavaks minule on saanud see mees, võõrd on tal tahma, kui ta seljas on luul. Kust juba üle päeva lahti tal teeb läikima, et kulunud meil ahjude suud on suud. See on jeo, heli lei, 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 lo, lei, lo, jeo, heli lei, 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 lo, lei. See on nii, see on nii, selles me vanna voltiks töötaas mees. See on jeo, heli lei, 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 lo, lei, lo, jeo, heli lei, lo, lei, lo, lei. See on nii, see on nii, selles me vanna voltiks töötaas mees. Küll kui see häiri, oh hei, meil on ol rõõmus süda kulme ja hea. Muud pole sellest, et ta tihti käib meil puhtaks, võt kui see pärast pükkima pea. Siis kui on sügistava sompus ja hall, sõhsegast korstna kõhmus looklema poe. Leeb laulab lõbusasti, piitide all toad on nii hubased ja kõigil on soe, on soe, see on jeo, heli. Toomas Peterson, Raud Ress. 25 aastat hiljem. Parimas vormis, parimas vormis. Kui mind kutsud, sa... Läbi ju tulen, sul käed tähti täis ja südames kuukul mind kutsud sa. Kaks silma vaid sulen ja lenna mulle nii vastu siis, vastu siis, vastu siis. Süülest on laineid ja hingest on meretul ning sa. Thank you.
Ja ega siin pikka pidu polegi enam, tegelikult on päris pikalt juba läinud. Meie viimane lugu ongi teie ees ja nüüd on meil ka uusi lauljaid tutvustada. Ei... Ja tutvustada ei ole vaja, ma arvan. Plikas reas on poppi ja rocki nende seas. Muist on läinud, muist on veel maes. Neist ühte pean teistest armsamaks. Tal ühkki kulu on karedaks. Kust on kirju vaevu veel loen. Kõlab sing, hing on ikka ja jälle na noor. Kõlab swing, möödund aegu mul meelde veel toob. Mu riulil plaate pikas reas, kuid ühte vaid nendest armsaks pean. Aastad lähevad, muutuvad maan. Swing jääb ikka hingele toeks. On poppi ja rocki nende seas. Muist on läinud, muist on veel moes. Neist ühte pean teistest armsamaks. Ta ümbriki kulun karedaks. Kust on kirju vaevu veel loen. Kõlab swing, hintal ikka ja jälle on noor. Kõlab swing, möödund aegu ju meelde veel toob. Mu riulil plaate pikas reas, kuid ühte vaid nendest armsaks pean. Päevad, päevad, muutuvad moed. Sing jääb ikka hingele toeks. Tervitused Jaanus Kaldajale, sest see on tema lemmik laul. No nii, aga siis... Big Band Tartu teie ees ja Teet Raik.
Suurepärane, aitäh. Uskumatu, te olete nii kaua siin olnud ja tahate ikka veel. Aga meil on teile veel. Aga see on selline hea lihtne laul, et kõik saavad laulda ja plaksutada ja tantsida ja teha kõike, mis süda ihkab. Laul räägib Saharast. Ja käest kinni hoidmisest. Väga romantiline lugu. Et seegi on laiali peas See lõppe pea ma näen Sul sirutan ma oma käes Sahara kinni Kinni mu käes Sahara kinni Et hästi vaid läheks Sahara kinni Kinni mu käes Sahara kinni mu käest Mida pakun nüüd äen Sind. Tal vaja sind vaid korraks on Mis teeb küll minu hiin Ta piinleb varju märatseb Sahara kinni Kinni mu käes Sahara kinni Et hästi vaid äheks Sahara kinni Kinni mu käes Sahara kinni mu käest mida pakun Lõppeks on see tobe mäng, kui lõppeda ta võib nii. Minna iial ei tahagi Sahara kinni, kinni mu käes Sahara kinni. Et hästi vaid läheks Sahara kinni, kinni mu käest, kuid siis lõppude lõpuks sul sirutan käe. Kinni. Kinni. Et hästi vaid läheks Sahara kinni. Kinni. Kinni mu käes Sahara kinni mu käes. Sahara kinni. Sahara kinni. Kinni. Kinni mu käes Sahara kinni. Kinni. Et hästi vaid läheks Sahara kinni. Kinni. Kinni mu käes Sahara kinni mu käes. Sahara kinni. Tartu 25. Aitäh!